Amasan hiche YouTube channel ve ho jouse nabonun chibai. Tuhin, nam vangse ihiu ham, nam vangpha ihiu ham ti topic mangchan chomcha houlim utin. Leiset kidoupi nina Second World War lai chun, America te ana jao kha hijongle, guhthim a ana jao jeh uvin, Japan te chun Pearl Harbor a America te military base, naval base chu attack aga bol tauvin ahile, nasatah in aga suse uvin, mi tamtah thina ahin toh in. Hiche jou a pat chun America ten jong Japan te hi lesson phatah a hil ding, akhang thu uva, amelchih jing diuva, thil khat bol ding ti tohgon ahin nei tauvin. Hiche toh kilhon chun, Japan gam a atom bomb, America ten ana semdoh atom bomb hi Japan gam a gakhih dingin pha ahin sa tauvin, ahile, War Cabinet te ti dam na, War Cabinet te hin houlim ahin bol tauvin. Hichea chun Japan gam a hoilai muna atom bomb kilha le, amaho ding, Japan te dingin pohgih, ahilou le aha suhset pen dem ti, khopi min list ho ahin jihdoh uvin ahile, Kyoto kiti, Kyoto khopi chu ahung jao kha tan. Hiti chun, Kyoto khopi ahung jao phat chun, hiche phat laija America te Secretary of War kiti pa Mr. Henry Stimson. Henry Stimson chun Kyoto min ahin mu phat in, alungthim a thil khat ahung kilouvin. Hichu ipi ham tile, Kyoto, ajinei nunga, ajinei jou chetna hi, Kyoto khopi a Henry Stimson hi ajinu toh honeymoon manga gache ahin. Honeymoon manga gache chun, amipite hi phasa lheh jengin, mite apha thei uvin, akhopi jong cultural heritage ti ding ham, cleanliness ahilou le mi amaho hospitality mong mong, ami welcome dan u le, ami bol dan u le, thil ho mong mong, nom asan, loupi asan, apahcha lheh jengin. Hiti chun aman Kyoto khopi kisuhset ding agel le, agel thei tapon. A honeymoon mangna khat, ajinu toh honeymoon agamanna mun khat, hitobanga khopi nom, hitobanga mipha, hitobang gam hi atom bomb a suhset jing ding agel le, anom tapon. Secretary War ahi toh kilhonin, Kyoto chu aladoh in, Kyoto muna chun Nagasaki khopi chu ahin jilut tan ahile, ihet soh kei u tan, Hiroshima le Nagasaki a ipi thilsoh lhung ham ti ihet soh kei u hin. Hiti chun, tuchung boina a toh kisai a kahin gel in ahile, eiho, eimite lah dinga Henry Stimson hi koi koi ahi dem kiti le, mi tamtah um ding na, mi tamtah um in Henry Stimson, Kuki te dinga, Kuki Zo te dinga Henry Stimson hi tamtah um in, hetthei phabep aum in, hetthei lou, het lou ding, het ngai lou, underworld a mi um tamtah jong um in. Hiche ho jeh a hi, inam u tuchan dam ahi ti jong kasei nom in, Pathen vangboh nam ihiu ham, ahilou le Pathen in ahanse lou nam ihiu ham ti hi topic mangcha in mi tamtah ana houlim uvin. Kei gel dan in vang, mi vangpha te ihiuve. Mi nam vangpha te ihiuve kati nom in, ajeh chu lhomcha kihin, Asian te toh kite ding le, malcha me kham jong kilhing lou hin na, population wise ahilou le, gam dinmun a te dinga jong, MLA, Manipur a MLA 60 um la, 10 bou ihiuvin. Ukene te 10 ihiuvin. Tuni chana, Manipur khangthu a tuni chana eimite hi, Chief Minister koimacha ana um kha naipon, Naga te hi khat le ni ana um tan. Hiche ho chu in tekah le chun, amahon tua Russia in Ukraine te a attack banga, hapta khat sunga chai ding ti tobanga hitia bol u le, tuni chan hin amaho sangin, eiho akihat cheh cheh tobangin ahung um in. Ale, hiche toh kilhon chun, kalunggel khat ipi kilou tam tile, galmi te hi, galmi ahilou le mi khat popo hi, itha masanga, akitha masanga, athi ding kahi, hung kithat ding ahi ti hetsa masat hi tha sanga loupi jo in kagel in. Achu ipi ham tile, sepai kana pan lai in jong, hitia sepai sunga athumang lou ti ding ham, ahilouleh a defaulter ti ding ham, dan jui lou ho gotna ding phat ahung um jin. Hiche chu sepai paon kiti, kisei le orderly kiti ding ham ahilouleh march up, charge sheet. Hiche vel, hiche hi, hitia ibol masanga, charge sheet ibol masanga, gotna ipeh masanga, gotna um ding kahi, hung kigot ding ahi ti khu ihetsa le, amaho hi alungthim u genthei mama hin, igot sanga jong kigot jo ahin. Hitobang ma chun got sanga jong kigot jo, ahilouva le ga got khel khel ngailou, ga tha khel khel ngailou, itha masanga that ding, hung kithat ding ahi ti ihetsa masat chu gotna lentah in kagel in. Ajeh chu tu chungin jong kisei le, like Nirbhaya case, Delhi a Nirbhaya case chu ga gel leu hen. Hiche Nirbhaya susete amaho hi kum ijat ham khat capital punishment ding chu hi kithat nailou, that ding dinmun a um, appeal abol jiu, that ding, kithat ding, ahivang kithat nailou, kithat ding, court hearing um ji, kithat nailou. Athi masang uva tampi vei ana thi u ahitan. Tampi vei ana thi u ahitan. Hitobang ma chun, eimi ten jong, tu chunga hi akham kham in, esan te hi, a ipi ham khat kime tobang in, tam veipi ana bol uvin, vetsahna dingin, eimi ten ijo jou hijongle, ijo jou lou hijongle, esan te hi asung uva, amaho sunga, nasatah in thu ana thang in, kichatna nasatah in ana um in, chu ipi ham tile, Kuki galhang te hung kumsuh diu, hung kon diu, Kangla attack ahung bol diu, Sri Govindaji Temple ahung hallha diu, tia se, tia thung, asunga mi akicha tamtah um in, imu theilou jeh a kicha tamtah ana um in. Eiho la hoilang Kangla mala la Kangvai jong kikhen jou pon. Ahivanga, at least na, at least hitobang kichatna, hitobang lunggel ana nei thei u hi eiho dinga vangphatna khat ahi ti kasei nom in. Abanin, Air India ticket. Air India ticket khat ahung viral khat aum in. Hiche ahung viral a khun ipi kijih ham. Imphal Airport kijih tamai la Lamka Airport ti khat kijih. Hiche Twitter vel a nasatah in ahung viral. Hiche ahung, amaho hoilai ham khat kime kha bang uvin. Hiche lampi chom chom a, lampi chom chom a, amaho sin, amaho lunggel gentheina ding le, ipi ham, amaho a dinga thulel ding khat ina bolnau khat jong ana hin. Hoiya hung kona kon ipi ti print ana bol kha ham, original ticket la hi Lamka hung kijih ti chu mo thu hilou hin. Abanin tu masang jep ma isopinu khat in Imphal Airport, Indigo a Imphal Airport gache a, Kuki pao jong pao thei hi, tu dai pe a briefing khu YouTube la vel, WhatsApp le Twitter la vel ahung viral hi chong khu ana thulel mama uvin. Keiho, kei kaloi ho, esan ho, tun kiloi behseh thei jongle amaho a pan jong kana jan. Hitobang hi ahin. Hitichun, itha masanga, ahilouleh igot masanga, got ding ti het masat jong hi nasatah a gotna khat, ahilouleh galjona khat ahin. Hiche toh kilhon chun, tua Henry Stimson. Henry Stimson in Kyoto a honeymoon agaman kha a, mipite pha asah jeh le a culture u, heritage u, ahilouleh hospitality u. Hiche khu agel thupi jeh a, Kyoto khopi hi tuni chana loupi tah a um jinga, atom bomb a pat a ana kisave doh thei. Eimi ten ipi bol thei ham? Henry Stimson a pat a ipi jil thei ham tile, igam uva hin outsiders ho ahung phat le, adeh in igam uva, gamdang chu thu chom ahitai. Igam uva, ichenna gam uva, midang ho, gampa mi ho ahung phat le phatah in bol utin, phatah in houlimpi utin, neh le chah don thei pipi tia, gape, mai phavetna gape ding ti hilou in, but at least we should be cordial to them na. Mite hi phatah in bol utin, treat phatah in bol utin. Hitia ibol nau hi miten ana sei mang mo jing u ahin. Kei tun army sunga jong, keiho army sunga jong, kaloi ho, ka senior ho, colonel, brigadier ho, tamtah in tin, sei ding, eiho, eimite seiphatna ding tampi ana nei uvin. Kuki te hi tobang mipha hi ve, tin akho vai che le, Assam Rifle a kana um lai in, hiche kho a kana um lai in, khulang a kana um lai in, hitin apha thei uvin, anupi te hitin ikithopi jiuvin, me di ho ipe jiuvin, ahilou le, haosapu bang, haosapu te chun, haosapu in hitin ikithopi jin, hitin tin boina jouse hitin ibol jiuvin, they are very friendly, very cordial, and very simple, simple person, very simple and athudih thei ve, khuti ve ti ana sei u le, ei dinga jong ana nom chom ahin na. Ana nom chom keu se hilouva, hitobang dinmun a um ho khun, hitobang dinmun, amahon, khat a pat a khat, khat a pat a khat, Negro ten gal ana sa lai uva. If two and two and 50 makes a million, ati chu, atiu chu. Khat in khat koma ana sei son, khat in khat koma ana sei son le, reputation phatah kinei hin. Khat Manipur a hung masanga tun, mabana jong hiche hung chal lha to ding hin. Army officer senior khat in a junior te khat koma Manipur a Kuki te hi tobang tobang hi ti chu aman preconceived idea khat nei puma ahung ding hin, ahung phat le hin, obviously, alou thei louva, eimi te la hung um phat le, oh, Kuki te hiti hi ve, hiti, mi pha hi ve, mi simple hi ve, mi a betray ngai po ve, ti ho hi, lunggel ahin nei thei uva le hiche, lunggel eiho dinga plus point phatah ahin. Aban le tulai hi, tulai khovel hi, gal kidou kiti hi, information war jong ahin na, narrative war, ahilou le storytelling. Na story chu koin angai ham? Koi ngai thei dinga story na sei thei ham? Hichu poimo mama ahin. Mi ngai thei dinga, mi ne thei dinga story na sei thei louva le, saipi tobangin, selpi tobangin, natong jong le chun, gal kap jong le chun, gal jou jong le chun, na galte chun ahilou lou in na bol hen lang, nangin hitia na lethuh mei mei in, ahilou le na kho na veng, na protect, na venna mei mei in ana pang jong le chun, amahon hitin ei bulu ve tia, khovel het dinga narrative, story ana bol uva le, eiho hi amo kichang thotho, mite lungsetna kichang thei lou hi, ti ka sei nom hin. Abanin, khat kan sei be nom a. Tuchung hi, Imphal, boi a pat in Imphal Airport a ileng thei tapouvin. Kangpokpi lang te di chu aha boi deh pon, Dimapur alhun le Dimapur a pat in lena leng thei uvin. Lamka area te hi, Lamka lang ho hi, Delhi lang hoilai lai ijot ding le, Mizoram, Aizawl jot angai teitei jin. Aizawl jotna chu mo thu hipon. Nikhat sun ilhum keiya lam kijot ahin, lampi jong ase jin nalai jin. Hitobang dinmun a ina um lai tauvin. Hitobang dinmun a ina um lai tauvin. Eimite la IAS, very senior IAS officer Pu Vumlunmang Valte hi Secretary in Ministry of Civil Aviation ana hi lai ta hin. Atah alhem ahi vang kahepon, hijongle, Lamka khopi a Churachandpur district a mini airport kibol ding ahi ti khat thu ahung kithang in. Akibol, akibol lou, survey akibol, akibol lou, thu chom hile. Hitia thu ahung kithang a, media tamtah in hitia cover ana bol hi galjona khat in kagel in. Santen athi ma dan chu mo thu hilou hin. Lamka bang chu, Lamka kho, Churachandpur a airport hung um hitale. Our dependence na, eimite Imphal a i dependency hinau. Alou thei lou, gampam i che ding le Imphal i pha teitei nau khu zero hung hi ding tan. Khutile, Sante hi poimo be talou diu. Agam u kipoimo be talou dinmun in hung um le, amaho dinga hi manna lentah hithei hin. Hiche hi Pu Vumlunmang Vualnam IAS, Secretary, Ministry of Civil Aviation ana hi laiya thilsoh khat ahin, atah alhem ichan a, ichan lhunga ipi ahi ti vang ken kasei thei pon, kasei thei pen chu hile, hitobang news thu ahung kithang meimei hin, inam igam a dinga thilpha tamtah asodoh e ti kasei nom in ahi. Abanin, tun eimite la hin platform nei hi ilhom uvin. Anei masa, anei ding, sangtah nei ding ho hi akikai nem jin, anei nailou ho ahung kipan jin, akah la hitin, khang la khang lou, kem la kem lou, lum la lum lou, vot la vot lou ti dinmun in aum jin. Ale, kaloi ho, ka friend circle hon adong jin. Iti dan a YouTube YouTube channel nan mo bol jeng ham tin. Kei YouTube channel ka bol hi just ka idea ka share nom na hin. Tulai dinmun toh kitoh a sei ding leng, i mite a ding, i gam i nam a dinga dukan hong ka hin. Pan dukan ti dan a, dukan khat ka hong in. Hiche ka dukan hong hi, na choh uva le, ka dukan hong a thil na choh sau sau uva le, ken jong ka dukan chu expand kan bol ding. Dukan lian tah kan bol ding. Na ha choh chan uva ken jong thil ka ha koi ding, thil ka ha koi ding, na ha choh chan uva, a ban le hung khang tul tul, hung khang tul tul ding. Department store ti dan na, ahilou le, like, Croma ti dan, ahilou le, Ras Mandi, Mart, Mega Mart ti ho vel tobang hung hi phat le khovel in an het diu. Khovel in an het diu, then some people will pay attention on that. Ti hin. Alang khat a, koima chan a choh lou va, ka thil jo hi, dukan a ka thil jo hi, koima chan a choh lou va jong le, ka dukan chu, dukan hi tho tho ding. Thil choh ding a ka gala ding, min a choh lou jong le, ka in a ka kine ding. In a ka kine ding, ka neighbors hon, khal khat khat a hung choh diu. Ka neighbors hon a choh lou hel ta jong le, ken ka kine ding a dukan a ka koi tho tho ding. A dukan chu um tho tho ding. A dukan chu um tho tho ding in, dukan a thil ka koi ho hi bazar a ka ga choh sang a, ken ol ol a ka ne ding, ol ol a ka ne ding ti. Tona tobang kan sei hin, ipi pi le, nam mite kigel phau tin, mi gampa mi ho, i gam a hung visit ho. Ahilou le, any NGO a tong ka hepoi na, government na tong ka hepoi, ahilou le tourist ho ka hepoi, amaho hi guest, maljin tobang a phatah a i bol diu. Hitia in bol phat u le, tua Henry Stimson tobang mi ana um tei ding hin, in one way or the other. American Secretary of War, Henry Stimson tobang mi ina bol kha diu, hung um tei ding hin, um jong um mei thei hin. Hitobang mi ho ahung um phat le, i gam u hi Kyoto banga eiho pan na lou a, eiho het pha lou a jong, Kyoto banga Henry Stimson tobang khat in, i gam u hi ana huhdoh ding ahi ti, chomkim a kan sei e, kipah e.